Da ni yma ym Bragdy Cybi yng Nghaergybi efo'r Brodyr Magi a'r Feast Brothers yn dathlu ein cyfres o sesiynau Cymraeg yn y Bragdy. Mae'r sesiynau yma wedi bod yn gyfle i siaradwyr newydd gael ymarfer. Da ni yn siarad Cymraeg yn gilydd bob dydd, a mae bobl yn dod i fewn i'r Bragdy ac yn gweld ni'n gwneud bob dim drwy gyfrwng y Gymraeg gyfleithog, lle mae'r cwsmeriaid wedi bod yn dangos lot fawr o ddiddordeb. Mae'r bobl sydd wedi bod yn dod bob wsos, tro ar ôl tro, wedi bod yn gwirioni achos bod ni'n gwneud o mewn ffordd hwyliog, gweledol, ymarferol, heb math o bapur a phensal chwaith, lle. So dwi'n gobeithio bod nhw'n teimlo reit gyfforddus yn ymarfer i Cymraeg pryd maen nhw'n dod i ordro peint. It's been great coming here for the lessons at Bragdy Cybi, learning loads of new vocab and helpful phrases for us on our life on Ynys Môn. And it's been a great set of resources available from Menter Iaith to help everybody. It's been a really fun and informal way of learning Welsh. You've given me the confidence to speak it a bit more with people that were very understanding, and I've just really enjoyed the experience of being at Bragdy Cybi with Menter Iaith. It's been really useful. So da ni ddim yn blismyn iaith a da ni'n hapus iawn i dderbyn unrhyw math o ymdrech gan rhywun. Mae'r ffaith bod nhw'n dod yn ôl ar ôl wsos yn ddigon adborth i mi i ddeud bod ni'n gwneud rhywbeth yn iawn, a bod nhw'n ffaith bod nhw'n teimlo digon hyderus wedyn i drio fo efo ni. Os ydych chi'n siaradwr Cymraeg newydd neu yn rhywun sydd awydd dysgu'r iaith, yna mae croeso i chi gysylltu efo ni ym Menter Iaith Môn ac mi wnawn ni ddarparu unrhyw gefnogaeth pellach.